Mungga madat nga ai nu wa hpung sha ni yawng hkra hte Karai Kasang kaw na shimlum simsa ngwipyaw chyeju hpring ai nhtoi manap chyeju jan nnan rai nga u ga, ngu nna shawng nnan shakram dat ai. Karai Kasang a sak hkrung ai mungga hte n-gun jaw na ahkaw ahkang lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Tsawra hkungga nu wa ni, dai ni dai hpawt ndai ahkying ten, ya ndai ten hta, nang na sak hkrung lam hta, nang hpa baw byin taw nga ai kun? Myit ru, myit daw, myit hten, myit kaji taw nga ai kun? Shing n rai. Karai Kasang a chyeju hte grai pyaw nga ai sak hkrung lam rai nga ai kun? Nang grai pyaw nga ai sak hkrung lam rai yang mung, Karai Kasang a chyeju hpe matut shakawn u. Myit ru, myit daw, myit hten nga ai nu wa hpung masha ni yawng a sak hkrung lam hta mung, tsinyam lapran kaw na Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga law, ngu na Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw mayu ai rai law. Nang hpa baw mi byin hkrum hkra nga ai rai tim, Karai Kasang gaw nang hpe mu nga yu nga ai hte maren, shi a mai kaja ai lam hpe jahkum shatsup ya mayu ai Karai Kasang rai nga ai. Dai re ai majaw, dai hpawt na sak hkrung ai mungga hpe, mai kaja ai hpe jahkum ya ai Karai Kasang ngu na n-gun jaw mayu re law. Mahte laika, daw kaba 11, daw kaji 28 hta hpa baw tsun da i nga yang, hki ba la nna, lit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Karai Kasang a sak hkrung ai chyum mungga hta, hki ba nna lit li nga ai ni e, ngai hpang de wa rit, nga tsun nga ai hpe mu mada lu ai. Dai re majaw, tsawra hkungga nu wa ni, hpung sha ni yawng hkra, anhte ni a sak hkrung lam hta, dai ni, anhte ni, myit daw myit hten nga ai lam ni, lam amyu myu a majaw myit ru nga ai ni, myit kaji karen gawng run nga ai ni yawng hkra hte, nanhte ni a myit kraw lawang hta hkam sha nga ai lam mahkra, myit da nga ai lam ni mahkra hpe Karai Kasang a man de hpai sa wa ga, gun sa wa ga, Karai Kasang gaw anhte hpe shaga nga ai, shi shaga la ai ngu gaw, anhte hpe lit la ai Karai Kasang re ai hpe mung chye lu ai, shaga ai sha n re, shaga nna, nang ngai yawng a myit ru, myit tsang, myit daw, myit hten ai lam ni hpe jahkoi ya na matu, anhte hpe shaga nga ai Madu re, tsawra hkungga nu wa ni. Yeremia laika, daw kaba 20, daw kaji 13 hta hpa baw tsun da i nga yang, Yehowa hpe mahkawn mangwi mu, Yehowa hpe shakawn kungdawn mu, n hkru ai ni a lata kaw nna, matsan mayan ni a myit masin hpe mawai la nu ai. Ndai gaw, Yehowa hpe mahkawn mangwi mu, Yehowa hpe shakawn kungdawn mu, nga Yeremia a ja wa tsun da hpe mu mada ai. Bai na, Shakawn Kungdawn 50, daw kaji 23 hta mung, shakawn kungdawn hkungga jaw ai wa gaw, nye a arawng shapraw ai wa rai nga ai, nga na mungga hta tsun shadum da nga ai. Shakawn kungdawn hkungga jaw ai. Myihtoi Yeremia mung tsun da ai, shakawn kungdawn mu, nga tsun ai. Ya ndai gaw, shakawn ai ngu ai gaw, anhte myit kraw kaw na pru wa hpe n-gup hte na hkra anhte ni gaw mahkawn mangwi shakawn ai, anhte ni akyu hpyi ai, ndai lam ni gaw anhte shakawn ai nsen rai nga ai. Kungdawn ai ngu gaw, an na sak hkrung lam hta tatut hkan galaw ai i, anhte na la ai mungga hpe tatut galaw ai, anhte chyeju dum poi re shaloi, anhte nawku jawng de hkungga la sa wa ai i, ndai hpe kungdawn lit nga ai rai nga. Kungdawn, Yehowa hpe shakawn kungdawn mu, ngu tsun ai shaloi gaw, n-gup hte shakawn ai hta sha n-ga, anhte ni na sak hkrung lam hta tatut mung, Karai Kasang a man hte kungdawn hkungga ni hpai sa ai, tatut hkrang shapraw ai ngu hpe mu chye lu ai. Re majaw ya, ndai gaw yu ai shaloi, Yehowa hpe mahkawn mangwi mu, shakawn kungdawn mu, nga tsun da. Dai lam galaw ai ni gaw, Karai Kasang a arawng hpe shapraw ai ni re, nga na tsun dan da nga ai. Grai pyaw nna, grai lu su nna, shakawn ai ni sha shakawn ai n re. Nanhte na sak hkrung lam hta hpa mi byin hkrum taw nga ai rai tim, nu wa ni na sak hkrung lam hta shakawn kungdawn ai rai yang gaw, Karai Kasang a arawng hpe shapraw ya ai ni re. Karai Kasang a arawng hpe shapraw ya ai ni gaw, Karai Kasang bai arawng jaw na re, shaman ya na re, ngu Karai Kasang gaw anhte ni hpe galoi mung mai kaja hte jahkum tsup ya ai Karai Kasang re, ngu hpe mu mada lu ai. Tsawra hkungga nu wa ni, dai ni, ndai shakawn kungdawn mu, mahkawn mangwi mu, nga tsun da myihtoi Yeremia na sak hkrung lam hpe yu ai shaloi, shi grai pyaw taw ahkying ten n re, de shawng shana sha shi hpe gyit zingri adup hkyuk rim rawng da ai ahkying ten re, hpang jahpawt shi lawt pru wa ai shaloi, Karai Kasang hpe shi tsinyam kaw na grai myit htum myit ru ai lapran masha ni, shatan nhkan grai hkrum ai, kaya kahpa grai hkrum ai masha ni shi hpe mai kaja lam gade tsun tim shi a ga hpe kadai madat ai rai tim shi myit n daw n hten ai sha, Karai Kasang a mai kaja lam hpe tsun let shakawn ai, mahkawn ai, kungdawn ai wa re. Dai rai majaw, dai ni nang ngai yawng a sak hkrung lam hta nkau, hpung masha mare buga law law wa, dai ni mare buga ni hten ma ai, nawku jawng ni hten ma ai, nta ni tawn kau da ra ai, tinang a dum nta ni hten ma ai, hpung masha ni law law nga na re. Anhte na sak hkrung lam hta ndai daw hten ai, sum mat ai ni lapran hta anhte myit n daw n hten mat ga, anhte na myit masin hpe Karai Kasang kaw byin nga ai masa hta myit n daw n hten ai sha, Karai Kasang a mungga hta manoi manat let anhte ni shakawn kungdawn ai rai yang, Karai Kasang gaw dai ni tsawra hkungga nu wa ni nang ngai yawng a sak hkrung lam hpe hkum tsup re ai chyeju hpe jaw ya ai Karai Kasang re, ngu nna Karai Kasang a sak hkrung ai mungga hte ndai de mi htawn tsun n-gun jaw ai rai sai law, chyeju kaba sai.